Pane, nebo kontador, ty už jsi. Ty, ty nejsi, ty nejsi. Ty jdi. Jo. Pole rohkem vennad kui mina, ma arvan. Vähemalt, et koha veel juba nii palju, et hullu midagi. Kuidas on siis? Hea või? Hea teile midagi või? Miks? Vähä hulle ei anta. No kurre! Pära aina. No, aga kuuma. Ewa, ewa, ewa! Sina läin. Number 2. Või lõpu tõusa peale või? Ole nüüd tugev, enne! Päeva parim aeg või? Läheb ka vinnis sisse? Jah, siin keerub. Hüva müristus. Sa ei tea midagi sellest või? Hea töö! Ei, ole kõik parem taheb! Tuleb üks veel! Hästi, täna!